¿Por qué será que los niños hispanos son tan bien portados? El secreto es la cultura hispana, que enfatiza el buen comportamiento, límites y respeto a los padres. Es la técnica tradicional conocida como la chancla. El secreto de la chancla ha ayudado a millones de madres latinas a centrar la atención en las necesidades individuales de cada niño. Inculca los valores de justicia y juego limpio. Motiva hábitos de dietas saludables. Enseña la disciplina necesaria para sobresalir en los estudios. Ayuda a razonar moralmente. La chancla puede ayudar a los papás a dominar un auténtico estilo de manos libres.